Acha takhuk, norok tini o jagao laharo Twidu High School ni wngwi tamno twiwi norok press meet o ongkharnani bagwi phaikha? Kok khe hai se joto rwng swrwngnai lukurokno kaisa saklaimung Twidubari Higher Secondary School ni wngwi chwng Sombar 9 tarik 8 mas 2021 ni simi 24 ghonta jora twi chini lahar kasumung cholenai. Ang koinani muchungo Twidubari Higher Secondary School ni wngwi chini o lahar kasumungo chwngno chuba phaina bagwi joto Tiprasa rwng swrwng bodol tei lukurokno. Oboni bwkhak twi khe ang koinani muchungo, jotono no hambai. Haikhe norokni o road block o bwswk ghonta ni bisingo ba bo hours ni bisingo norokni o road block phiyokjaknai? 24 ghonta ni, 24 ghonta jora twi chwng cholerwi tongranai, aswkni bisingo chini oboni kunu result phaiya khe chwng 48 ghonta o phano thangnai. Haikhe norok tabuk norokni kobokmung ba Tiprasa nai hamkrai ba Tiprasa bodol rok, Tiprasa rwng swrwngnai bodol, mohai rokno norokni kobokmung ba norokni bwswngtwi kokduglai rimani rok twrwk tongkha? Chwng tabuk jora tei director no wainwi waitham borokno application rwkha. Phiya ba tini SDM no bo phone khaikha, bo phone bo receive khaiya. Tei bini aro unreachable khe ton tonikha bo. Aboni pore last o tei waisa call khlai naikha, bo aphuru sakha, phai mankhe phainai hinwi se sao, phiya ba phainani bo kunu kok saya. So chwng oboni bagwino teibo joli laimani phaikha rwng swrwngnai rok. Chwng Sombar ni simi 9 tarik 8 mas 2021, o sal ni simi chwng phungni 6ta ni simi chini lahar kasumung chwengnai 24 ghonta jora twi. Aswk sino borok kunu step ba kunu statement chwngno riya hwnkhe chwng 48 ghonta phano tongnai, 72 hours, 72 ghonta phano chwng tongnai. Haikhe norokni mo press meet ni bisingtwi ba norokni kokdukni bisingtwi tabuk government jotono all khainani hinwi gosiwi thangkha hinkhe norokni o road block ni kok sahorjakmani ba kokduk bwlai rijakmani obo norok lor saina naida? Jotono no pass khlai rwnai hinwi sorkar, government, Tripura board borok announce khai rikha hinkhe chwng chini lahar kasumung rw sai nanai. Borok omoni announcement riya sak chwng chini lahar kasumung rw saya. Haikhe norokni o road block tam tam no twi norok road block khainai? Chwng borok review ni se announce rwo hwnkhe chwng review no maniya. Fail wngjak compartment tei supplement candidate rokno bo pass ma khainai, jotono no pass ma khainai, obono chini sanmung. Takhuk nini sinimung? Ani mung Sumon Debbarma. Nwng tini o jagao laharo bo school ni wngwi nwng o laharo achuk phaikha? Ang Twidu school ni wngwi laharo achuk phaikha borok bai. Hambai.